Tajuk kedua. Di puncak kubu Sumatera, Saifuddin telah kehilangan kodrat, terasa lumpuh akibat kekurangan gimbara. Yang terasa hanyalah helaian nafas yang dirangkul terhengah-hengah. Aminah telah dibunuh di hadapan mata. Berlangkah sukarlah dirinya. Ratna Sang Ratu Sulaiman telah tapak megah menggenggam erat sebilah pedang pendek yang menghabisi riwayat anak kerabat pagar Ruyung itu. Satu kepuasan menerusi senyuman yang disembunyikan di sebalik hijab. Sang Ratu angkuh dalam selubung kejahatannya. Tak kala gimbara pula bagai terasuk terkinja-kinja, manakala bala tentera yang dijemurkan daripada segerombolan mondok kiriman Maharani kelihatan berdehem-dehem mengacang-acang. Mereka seakan mabuk pesta atas kematian yang bakal meragut nyawa anak asuhan Wali Sufi. Terbayang Wali Sufi berlangkah suka, sekaligus terlihat kemenangan atas kejatuhan Aceh. Maharani bakal mengurniakan mereka pujian-pujian. Engkau akan mati bersama Engkau Aminah Saifuddin, ujar Ratna. Ayo, habiskan saja nyawa sang ratu. Gimbara sememangnya tidak kesabaran. Saifuddin menerasi tangisannya. Anak mata masih tertacat pada Aminah yang telah diceraikan nyawa daripada jasadnya. Duka cita teramat meremukkan jiwa. Saifuddin, bangkit anakku. Tidak semena-mena suara Wali Sufi berdesing dalam cuping telinganya. Bapa. Suara Saifuddin timbul tenggelam di halkum tak kala berbisik. Benar, ini bapa. Naluri bapa yang mauti nalurimu. Nak, tungkas Wali Sufi. Bapa. Saifuddin menjerit dalam tangisan. Ratna terpelanjat. Lonjakan suara itu merupakan isyarat kebangkitan. Allahu Akbar, laungan Saifuddin. Suaranya sarut. Suasana bergegaran, ibarat gempa kecil yang menggoyahkan tanah tempat bertapak. Cilaka, tepik Ratna. Gimbara dan bala tentera terkejut mendengar amukan sang ratu. Kelihatan Ratna melepaskan tali cawat yang melingkari batang leher Aminah. Sejurus menapak muka mendapatkan Saifuddin. Pedang pendek terhudus di genggamannya. Mata senjata itu diniatkan hendak ditusuk di bahagian tengkuk, sekaligus ditekan sehabis-habis daya sehingga menembuskan bahagian kerongkong. Benar-benar tekad hendak menamatkan riwayat anak asuhan Wali Sufi. Matanya berbinar merenung wajah Saifuddin yang tampak berkeringat menanggung kesakitan yang teramat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kami menyembah dan hanya kepada Allah kami memohon pertolongan. Getus kabu yang luhur. Ulangi lagi anakku. Perintah Wali Sufi menerusi isyarat dari kejauhan. Ratna sekaki mendekatinya, mengangkat pedang pendek melepasi paras kepala. Kemudian menduduki Saifuddin dengan menggelincirkan kedua-dua lututnya di atas tanah yang dilapiki daun-daun kering. Matanya marak membulan. Renungan kejamnya ditatapi Saifuddin dengan pandangan yang beransur sinar. Tak kala sampai saja sang ratu bertempik keras, Gimbara beserta bala tentera tersengih-sengih tidak keduan. Bagaimanapun, pergerakan Ratna terbejat. Sinar mata redup lelaki itu mencahaykan rasa kasih sayang. Jiwa Ratna tidak semena-mena bergetaran. Renungan Saifuddin membuatkan berubah menjadi manusia yang dicintai. Berasa dirinya dicintai atau sekadar terpunggai dengan helah bermuslihat yang dianggap sihir. Sang ratu, mau tunggu apa lagi? Lekas bunuh anak asuhan Wali Sufi. Tegur Gimbara membuatkan Ratna bagaikan terpukul daripada hayalan. Saifuddin membalas renungan kejam Ratna yang tampak semakin tergoyah. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ahsyaynahum fahum la yubsirun. Saifuddin akhirnya mencuba ayat 9 dari surah Yasin. Berulang-ulang dibisikkan dengan penuh percaya, yakin serta tawakal. Berserah seluruh jiwa raga ke dalam dakapan pemeliharaan Allah. Maka atas izin Allah, suasana berubah. Ratna, Gimbara dan bala tentera kejahatan kelihatan terkaku tidak bergerak-gerak. Musuh yang nyata seperti terbahana kesaktian yang paling ampuh. Hatta tidak siapa pun di kalangan makhluk yang mampu terkalah. Kesaktian Saifuddin bersangka baik pada Allah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah pentadbir seluruh alam. Selaju Saifuddin pun mengalah nafas panjang, seolah-olah melepaskan nafas terakhirnya. Sejurus anak muda itu pun tidak sedarkan diri, membayangkan hanyut dalam pemeliharaan.
Suasana pun berubah menjadi bening. Sunyi lagi sepi, hening tanpa sebarang suara dan gerak bertapak. Waktu berselang, dua orang kenik pun muncul di situ. Mereka adalah si Bangga dan si Lamping. Si Bangga berhidung besar, lubang hidungnya macam dua corong. Kelebihannya adalah deria bau yang cukup tajam. Manakala si Lamping bertelinga lebar, pendengarannya amat tajam, sehingga kan gerak semut bersusun di tanah pun mampu dikesan. Kekurangan rupa bentuk sebenarnya merupakan kelebihan mereka. Si Bangga dan si Lamping pun berhati-hati memasuki gelanggang pertarungan. Mereka terpinga-pinga keheranan. Manusia dan makhluk-makhluk hodoh yang mengitari kawasan siang ini langsung tidak bergerak-gerak, kaku dalam keadaan berdiri. Manakala seorang perempuan berbusana serba hitam masih memegang sebilah senjata yang sudah diangkat melepasi paras kepala. Manakala seorang lelaki yang mereka kejar-kejar sebelum ini kelihatan terlentang tidak berdaya. Kedua-dua pelupuk mata terkatup rapat. Apa yang telah berlaku si Bangga? Tanya si Lamping. Mana aku tahu, sahut si Bangga. Kepala tergeleng-geleng, mereka seperti gelengku sapi. Hidungmu bila apa? Si Lamping hendak mendapatkan kepastian. Maka hidung si Bangga pun kembang kempis. Sejurus si Bangga terbesin, hampir muntah, meludah selepas mengkahak beberapa kali. Apa? Si Lamping tidak sabar. Keupayaan si Bangga sangat mengkaguminya. Bau kematian, ludah si Bangga lagi. Mulutnya dilap menggunakan lengan. Si Lamping bertambah berubah ketakutan. Tertelan airnya berapa kali. Sekarang, apa bilang telingamu pula? Bilaran si Bangga bertanya. Si Lamping memicing anak telinga. Lebar telinga bergerak-gerak, bunyi kematian. Si Lamping menjerit. Kalau begitu lelaki ini bakal menemui kematian, kapsa si Bangga. Ayuh, kita tinggalkan tempat ini. Biarkan bau dan bunyi kematian itu tinggal di sini. Jangan sampai mengejar kita nanti. Buka kelak raja kita si Labu. Si Lamping menyarankan. Si Bangga menyatakan kata setuju. Dua orang kenik itu mula bergerak, tapi si Bangga berhenti berlari, sedangkan si Lamping telah picu jauh ke hadapan. Si Bangga berkala semula, pandangannya terarah ke Saifuddin, mengalir rasa hati. Oi si Bangga, kenapa kau berhenti? Si Lamping berpatah balik. Kesian, betul si Bangga. Siapa yang dikasihani? Si Lamping menggerak-gerakkan lebar telinganya. Lelaki itu tunjuk si Bangga menggunakan jari telunjuk. Si Lamping terdiam, merenung dalam makna kata-kata si sahabatnya si Bangga. Si Lamping pun melihat ke arah Saifuddin. Hatinya seperti ditarik-tarik belas kasihan. Maksudmu lelaki itu orang baik-baik? Si Lamping mahukan kepastian. Aku mencium bau kebaikan dalam diri lelaki itu, balas si Bangga. Hidungnya pun bergerak kembang kempis. Si Lamping pun akur tanpa sebarang penjelasan. Aku juga turut mendengar bunyi kebaikan dalam diri lelaki itu, ujar si Lamping. Apa saranamu, si Lamping? Si Bangga cuba mendapat penyelesaian bersama. Ayuh, kita panggil kawan-kawan kita. Lelaki itu kita bawa ke sini. Kita bawa dari sini, tutur si Lamping. Si Labu bagaimana? Si Bangga menzahirkan kebimbangan. Bimbang tindakan mereka di pangkah si Labu. Kemudian mereka akan dibukai. Itu kemudian kita jelaskan pada si Labu, tutur si Lamping. Si Bangga mengangguk. Si Lamping mengajaknya pergi. Mereka akan kembali semula ke tempat ini dalam jangka waktu yang singkat. Di Aceh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah dengan pujian yang melimpah, indah dan penuh berkat serta seperti limpahan cinta dan sayangnya kepada hamba-hambanya. Selawat serta salam semoga tetap bercurahan kepada kekasih tersayang dan hamba pilihan Muhammad beserta keseluruhan keluarga dan sahabat baginda. Malam nan bening, wali sufi yang duduk bersila di atas tiada melafazkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat ilahi dan selawat ke atas Rasulullah SAW. Zikrullah pun diberhentikan seketika setelah tenggelam pujian-pujian ke atas Maha Alik. Biji-biji tasbih dalam lingkaran jari-jari juga turut diberhentikan. Satu helaian halus terluar. Wajah jenis yang tampak beranjak usia pun terpecik keringat. Baru sebentar tadi dia mengiringkan naluri ke arah selatan. Mata firasatnya menerawang mencari-mencari. Bak helang terbang, selaju meruduk apabila menemui Saifuddin. Mujurlah anak asuhan itu berupaya menerima isyarat naluri yang dilontarkan sedaya upaya, seraya menjurus membelah angin dan merentas batas-batas bersempadan. Wali Sufi membimbing Saifuddin agar segera bangkit daripada ketewasan. Dan yang paling melegakan hati adalah kerana tawakal Saifuddin yang sangat tinggi. Alhamdulillah,
pujian di lambung lagi. Wali sufi kehilangan kudrat, namun dia masih mampu bertahan. Setelah melepaskan helah barang sejenak, mata firasatnya dilontarkan kembali ke arah selatan. Kali ini wajahnya berubah tak kala terlihat dua makhluk kecil menyerupai manusia sedang melihat-lihat Saifuddin. Wali sufi tunggu dan lihat. Pada tanggapannya, dua makhluk itu tidak berniat jahat. Sungguh pun rupa bentuk mereka tampak pelik. Ya Allah, lindungilah anakku daripada segala bencana, daripada semua bahana, gumam orang tua itu dalam doanya kehadap Allah. Mata firasat sekadar menjadi saksi, melihat celah gaib. Pada hakikatnya, wali sufi tidak upaya menggapai apa pun. Hatta untuk menyentuh Saifuddin pun tidak mampu. Sekadar melontar pandangan, ternyata anak asuhan itu sudah tidak sedarkan diri. Dua makhluk kecil itu menghilang daripada cakupan mata firasat. Waktu berselang, makhluk-makhluk itu muncul semula. Kali ini bergerombolan. Orang kenit, bisik wali sufi. Kelopak mata terpejam rapat. Suasana di ujung sana cuma mampu menggerakkan riak pada raut wajahnya. Kala ini kedutan tua yang berselerak semakin ketara menampakkan jalur-jalurnya. Gerombolan orang kenit itu pun mengerumuni Saifuddin, berhimpun di setiap penjuru jasad. Kemudian makhluk-makhluk kecil itu pun menyusup ke bahagian bawah, atau lebih tepat lagi di bahagian belakang tubuh Saifuddin yang kali ini terlentang menghala ke langit bumi. Kepala wali sufi tergerak sikit apabila melihat tubuh anak asuhan itu terangkat sedikit. Sesuatu telah diatur oleh salah satu makhluk kecil itu yang memiliki hidung yang besar, manakala makhluk kecil yang bertelinga lebar pula memacu dari sebelah belakang. Dua orang kenit itu bertindak sebagai gembala. Selanjut seulas senyuman mengonton di bibir tua apabila gerombolan orang kenit itu saling bahu-membahu mengangkat tubuh Saifuddin dan mula mengatur gerak selangkah demi selangkah. Kelihatan seperti kerumunan semut sedang membawa bebanan secara bekerjasama. Tubuh Saifuddin bergerak menyusup melintasi semak belukar, manakala pergerakan gerombolan orang kenit itu semakin pantas dan sesekali terlanggar pohon, sekaligus mengantukkan kepala Saifuddin. Kadang-kala atur gerak mereka tersengit-sengit, namun yang pasti mereka sangat berusaha gigih membawa Saifuddin pergi. Wali sufi mengangkat pelupuk mata, selanjutnya bersujud memuji Allah dan mensyukurinya, berdoa untuk anak asuhannya. Cukuplah Allah sebagai pemelihara.